Dírit, is me se Mícheál, is Cigireachta scoile mé agus tá mé gobert an rinneidicis. Tugann Cigireachta cuairt ar scoileanna ar fud na hÉireann. Cairríonn Cigireachta le scoileanna chun in níocha le dhéanú, tuisce dastíonúin go muí na scoláirí go léir taitneamh is a go fólama agus go mbeidh siad spreice chun fólama. Nuair a dhéantar Cigireachta scoil, insin an Cigireachta an phríomhaide agus do na muinteoirí faoin na rudaí atá géirí go mailó agus tugann an Cigireachta comhairle mar is gá chun cuidiú leis an scoil le gníomhairí níos fearr fós leo as sin amach. Creideann Cigireachta go bhfuil sé anna hábhait ar clistalú scoláirí faoina gcuid fólama mar chuid den obair a dhéanamid le scoileanna. Mar sin, le linn rint Cigireachta, did a cníormis ar rint scoláirí sóbhadh garid a chur gréic faoina daithí ar an ólam. Did a go dóramid cuairt ar cheomí ranga chun brathnúir na ceachtainna agus chun loirt leis an scoláirí faoina bhfuil a ólam acu. Is féidir leis an Cigireachta bualadh le scoláirí in Grúpaí Fócais freisin, cnéisteacht le smaointe scoláirí. Déanann an Cigireachta é seo ionas go gcuideoí smaointe na scoláirí le go mbeidh an scoil ar an áit is fearr agus is féidir do gach duine. Séir atá gceist le Grúpaí Fócais na córa idir grúpa scoláirí agus an Cigireachta. De bhar go mbíonn tuiscint mhaith ag scoláirí ar an saol scoile, did a cníorthaí orthu loirt faoina nithe seo a leanas. An cineál ceachta is fearr leo, na bailí ar mhaith leo fólam, cad is eispras fólam is spríú le dóibh, agus cad a tharlaíonn má bhíonn siad deacair dóibh fólam. Ní luitear anamacha agus ní antar pléar obair múinteoirí éonar ná scoláirí éonar sa Grúpaí Fócais. Ní gá de scoláirí a ghlachann páirt sa Grúpaí Fócais aon ceist nach míló a ragart. Le linn an Grúpaí Fócais, bualadh an Cigireachta le thart ar deithnear scoláire. Is maithfinn bualadh le meascán maiid scoláirí ó grúpaí ranga agus ó bhliain grúpaí éagsúla agus ó cúlraí éagsúla agus le scoláirí a mbíonn sim acu in ábhar éagsúla. Tugann an phríomhaide cabhair chun na Grúpaí Fócais agru agus is féidir leis an phríomhaide é sin a dhéanú ar rint bailí. Mar shampla, déite an phríomhaide éirí ar scoláirí anonimicha a chur chun cinn ar bhain Jonach mas míú páirt a ghlacu sa Grúpaí Fócais. Má chur an anachcuid scoláirí anonimicha chun cinn, renafar deithnear scoláirí ó na hanimicha sin. Má éirte ort agus mar bhfuil tú ag éirí páirt a ghlacu, tá sé sin ceach go leor. Tá sé renach páirt a ghlacu. Cíonn sé sin go béad a ragha féin é. Má heilíonn tú páirt a ghlacuáin, cholanóí tú form cointaithe. In sin an éirm seo deit cad a tharlaí sa Grúpaí Fócais agus éirte ort é híniú má tá tú sásta páirt a ghlacuáin. Éireann Cigireachta ort an éirm a choláú tuiscúil meas acu ar an ceart atá agat, ra a dhéanú a bheith páirteach nó gan a bheith páirteach. Má tá tú faoi bhain 8 mbliana déag éarfar ar de hismóirí nó do céimhnirí form cointaithe a híniú freisin. Má airthíonn tú de instant rééis tuilú páirt a ghlacu, tá sé sin ceach go leor. Is féidir leat cinenne a dhéanú gan páirt a ghlacu ag amar bí, agus ní gá deit cúis a thabhairt maidir le cén fág gur airthí tú de insin. Beidh cruinne an Grúpaí Fócais ar siúl sa scoil le linn an grá le scoile, marí an cruinniú ar feadh tréimhse ranga amháin de grá. Uirithinte beidir go múlaí an Cigireachta le scoláirí ó leibhil hinsearacha agus hósearacha in grúpaí ar leith. Bualadh an Cigireachta le grúpaí múinteoirí, le tuismitheoirí agus céimhnirí, agus le príomhaide na scoile agus múinteoirí, mar tá asmínte agus adúirmí faoin scoil anna hábhaach freisin. Míonóí an Cigireachta ag tús an cruinnithe chuna sa ibrion Grúpaí Fócais agus freagróí sé nó sí aon ceist. Glachann an Cigireachta rint nótaí ionas nach gceanfar dearmad ar rudaí tábhailteacha. Fanann na cuid smaointe agus an méid a chuireann tú le plé an Grúpaí Fócais faoi rún. Cíonn sé seo nach scríofaí an Cigireachta síos anam aon scoláire nó cé dúirt céard in nótaí an cruinnithe. Ag dearú cruinniú an Grúpaí Fócais, chuiríonn an Cigireachta i gcuimhne do na scoláirí na príomhsmaointe a luigh siad le linn a phlé. Níos déanaí, rinne an Cigireachta na príomhsmaointe seo leis an scoil, ach ní rinne sé nó sí cé dúirt céard. Scríbhí an Cigireachta faoin na príomhsmaointe sa tuairis Cigireachta. Mar sin, má cleiseann tú go bhfuil Cigireachta le tarlú a scoil, agus má éirte ort páirt a ghlacu sa Grúpaí Fócais, tá is agad inis go mbeidh Cigireachta agsúla loirt leat agus de thuirmí a chleistal. Slán go full.